Aduh, ini jero nih apa bejak nih. Méja né, no. Ulung. Méja, no. Keren, puné bedik asané. Dia ngalih gedang ini nih, ah. Bang Yu anggon rujak nih. Keren. Itu kan rujak. Tapi ngoné. Dia ngalih gedang, ah, Bang Yu. Yang gedang sing lah. Coba deh kali ya. Ah, di alas tuh lah ada gedang, alas gedang tuh. Rasane alas tuh liu ada gedang. Udah-udah depan liu man gedang. Nah, jadi kalih sana. Udah ngalih gedang juga, nak ajak méménan di jumah. Ini salah gedang, gin. Ijo ngalih gedang, nah. Udah itu sana ada gedang, nih. Eh, Ripa, judul. Nih, ngalih gedang. Yé, patuh. Tapi ijo ngalih gedang, Pak. Itu di teben. Liu gati gedang ditu. Masa, Ripa? Mai itu barengan ngalih gedang. Mai. Eh, Ripa. Nyalah gedang. Sing tawang masih? Bani ngalih. Bani, gén. Ayo. Mai jak gas. Eh, Ripa. Ngomong-ngomong, coba jangan gedang. Nih, di tebenan bedik. Mai, Lan. Pa, kayak punya gedang apa? Mana itu? Pa, mau apa nek, Pa? Sing bisa. Nah, mau nek. Sing bisa. Nah, beli mana nah? Nah. Nah, dipakai mana? Au, bisa. Nah, tunggi aja. Nah. Ah. Aduh. Ah. Bat di parah. Anjir. Ah. Ada payu nih. Ora sing bisa. Ah. Ya. Aduh. Agak leh. Ah, sing bisa, anjir. Ah. Payu cang rujak nih, ngalih. Yang masih ngai jukut aja gedang. Nah, ngalih. Sing bisa. Aduh. Oh, nya nelpon nih. Oi. Nih. Oh, dalu, dalu, dengan nelpon. Halo. Engken. Nah, inyep, inyep, inyep. Nah, penting, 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 penting. Ih, apa gaé ku sudah jak dua nah? Bah, malon-malon ené punyan gedang. Padahal raga kal ngalih gedang tuh. Kekerjain teranas ini jan. Wéh, ngujang tuh. Sing. Wéh, ketarik, Pak, ketarik. Ketarik, Ci. Anjir. Wan, ini maling-maling gedang, woi, woi. Aduh, aku cinta dulu ya beli itu, lo. Aduh, lebih pajak kalian aku nah. Aduh. Masa ada nang alang? Iri jo ah. Kalin-kalin no, santiang angkiang. Wih. Wih, jerak kono no. Cerik-cerik lengeh. Sing tawar kena maling gedang, Mas, ya. Tapi tegeh gedang, nak. Eh. Yih, ada arit ajak HP. Lumayan, wong ngalih gedang, bawa mana HP ajak arit.